guri oi gura pujji. Toi muiyo sitte lamba guri no hom, bana kritoggota janem. Toi icche bises guri ei je iyen olode ama bor bhante hoi, sormanona hole bej dol oi, te muiyo sormanona hom. Iyen sorman dena ortho olode punnattigun tara jara nuo mohasthobir oyon. Dirgho 20 bojor tara Buddho sasonot ruyon. Onek olode duk oye, hosto oye, onek suk icche, duk icche. Tobu tara malloi juddho gurinei, Brahmacharya rokka gurinei tigi ruyon. Toi sitte tarare olode sorman dena. Jen binne do sobhapoti bo hoye, onegei hon, ahi aro iye sormanona. Jemon dhoro Rituponna, Monika, tara football jinini. Hoile daga don tarare. Aro sidiyan don, aro ramatte don, aro hara siri don. Oho, goda jagai jagai don do. Te iyodo sorman bele adi hulamban bele tara bon don. Te aro idu sida sar hulle une dibe, aro igunoro do punyo obo. Oho, ei siyan ni ai. Te sorman di parle jatir man bare, sorman bare, iyen mone guriba. Te aro punnattigun ama sila sarot sob somoi bhat habana no oi jonogonore. Jen ek bojor gora jiyede package, goda ikko gojjon aro package gojjon ya. Ei sigun bhag guri dede hakkon no toron, poriyon duri. Oddek manye peno pan. Te aro ek hoda bonnam gottone, goda uno goda jinni bai lui mari dijeyonne se ban goda. Se obosta digini mui honge ar se bado ayojon no gotto ai, jamile jamile. Te aro mo sigon halo sriti ije ido dudi diye guribar mone hoi mor. Jen hi anni, ami soronarthi jiye, sidu do hobor po soronarthi jibon het purede. Ringe mile une boroi beja edon. Iyan je hono apple phul, bau phul ba thai phul, siyan je no, oi desi boroi ai. Te amar pet pure tenga nei, ringe mile unottun, phulle unottun hoge hoge heyot sigon guro. Te se ringe mile une hi goron, ekkore nadi than, jabe thanne ami hi mari para. Ami se hitte kirite. To ikko Changma amare digine hoi, "Oi, siyan hi gorotte ta buri nutti, siyan iri hedotte." Te di kg loi di, hi tenga dine, te amare bhag guri de. Te ami juro oi de. Ei siyani ami hoito biye. Te sitte mone mone babonge mannore hana di parle punyo oi. Te aro mui jokke bhante no ong, ami do birat birat than bor guri, mor olode bajar dinot than beja poredi. Toi than bejana hono iyanye 10ta 11ta gele noi. Binne boitte puro dakkarode eja pore. Hitte ui jara than hilik bejon sadhu agon, tara binne se thanani hini pan. Karon bajar suru ole than de pore do. Te sitte ami boitte ene bijiledi te tara loi. Toi mui gorot bhat hei no dangorot. Te abur da ejong, toi than bette bette iye 11ta, 12ta, 1tayo bajegoi. Te pet puri. Te mui hi gorong, hotelot bhat hangoi. Toi ekbar hotelot bhat khai diyong, sidu hodonne sagolo mangso age, murgi age, mach age. Te mui hongotte mor mone mone honge bajar gotte gotte tenga uno pura, ui poda loi henne hongotte tenga hom lage para ai de. Te ei boda loi hangor, boda hoda dong, sobji aro boda. Te mo hure ekko sibe majon age, Bangal bebsayi. Te hatte uroi raloi. Uroi raloi ni tare ei mujunge mujunge hetti ai. Te hade hade tar ek hoda te girgirar sanotte jor ejette. Hi nw pare rai mileriya obo mane jonge joran habi habi ejer. Te more hoide mui de hi nw parongotte, mui de ton da dok ini do bor bajjebo. Tui ha, more hotte. Ekkore huji uluk hotte. Te hi nw pare, te mui hi luk boda haron je huji ene, tenga diye bo donni, aro bekkani donni. Te more di, te mui hi luk huji uyong. Ei siyen sinde gurinei ikke babonge, manjore habele tara iyani je hitti obak, tararo gom life. Te ebar ayo sinde goronge Sibuli gudo gurir, te bille mui tobi goro. Honotte adamo manuj bhat keno hele, gorot bhat hele goi alsi guri noi oi bagai. Honotte mone mone honotte aide. Te idu ama committee-ttuno tenga nei. Te mui seden jarare jarare sinong puyong. Hotte jonogonore bhat habebong, tumi ja pare tenga dudi punyo oi do. Te ei siyan guri tenga dinei te mui puyonge era mannoi bana sobji loi habebonge. Karon sobji heleyo je upogar age do, bana hono mas mangso hele noi. Te siyan guri adammiunore meeting daginei tara raji oyon, mui hoyonge tenga sol ja lage, mui songro guri dim, tumi bana rani bani haibade. Te tara raji oyon. Te mui sidi ujjong hotte no hole aro bodnam gorle goi hotte ekkore kolongi bagi omme mone mone hotte aide. Te dibucche pijer gulunge, "Bhante," hodonne, "aro he no puran sebade agede," hodon. Te ekka huji ulung siyen suninei gom oye hongotte. Aro habiye hongotte billi. E sitte punnattigun, bhat habele olode Bhogoban Buddho hoyede ayu, borno, suk, bol lab oye. Te icche jara jara tenga duon, jara jara baranyo, toranyo, habiyo, joto obode tomar punyo oye mone guribar ai de. Te aro ei sibor hitte bhante daire mui uddog loyong sibor dena. Jen mui jokke sigon elung, amar ikko attiyo agede Dhakat, te beraini jone jone habor subor ani di, ekjonore lungi, ekjonore iye silum habor, ekjonore bele jota, sandal. Hintu more hissu ani no de. Ekkore mone mone monot udibo, ui baredi jeinei hani lungoi, siyot o hani no alongor laje, ha? Te more hissu ani no dibo, bekkunore ani di. Te siyot nije nije protigga guri lungi, uju joda boda guri lega purim, mui officer ole sittun me sini parim hotte beton loi. Uju purim, mui mono duk lakke de ai de. Bekkunore ani de, more ani no de, bare jeinei hani lungoi, iye, mono dugi. Se mujunge hani no arong. Ei siyen protigga gullung. Te aro jokke soromon ulung, sibor nei amar. Te Anando Mitro bhante tara bon hai. Amare hoide, tumi se siboro side no gojjo. Judi porobojja loi thei paro, bekkani ebode. Anando Mitro bhante hoide ai de, te mui ekbar soromon obostai Ramatte jiyong, teyo sidu elo. Te bojon sala jer, mui ta akkon. Te more dikke, "Oi, soromon," hotte, "to siboran no goda sada oye. Tor sibor nei ni ar?" Na de bhante hongor, iyeno puron sibor boisisto mane dede hongor. Ui te ui urai more de, ami siyeni peleyo huji. No paide sekke thaileni. Te more hi gocche, te ekkan ekkore nu thaileni sibor di, ekkore joto bole huji oyonge. Soromon do mui, nuo sibor mui si agedi no pang. E huji oyong. Te siyen mor dirgo din monot oye. Te ibara Anando Mitro bhante bappot mara gojje. Te bhante bele sidu jebo. Mone mone hongotte Mui jokke soromon ilung, te more ekkan sibor di, oi, tare ekkan sibor dim buli. Ta bo iyot dan guri paribo goi, hongotte ai de. Te ojomane mor ekkan sibor elo, dan diyonge ai. Te siyen bhantere degong, bhante hongotte daigo bappo bele mojje iyen ekkena sidukka punyo guri dicchon. Tare dilo. Ei je sinde guri so, oi Anando Mitro bhante more de hine puji oyonge noney o. Ei sitte iccheyo tumi jara ei bhante dagi 18 jon bhikkhu songhore sibor dan gojjo. Mone guribade je jodo bode tomar punyo oye, te Bhogoban Buddho hoyede bostro dane bele habor dor obab no pai. No dego hudukko mile agonne, bo janne, 30,000, 40,000 bele se binonani more hoyon ni ai. Te ek dagi adamot bo janne, oi manjottun udorani unai hono rokom anon guri. Te aro sonayo siyani, manjottun udor lolai anon noi, aro hogedi panni, sonani hogede. Te sinde guri so mono dugo tan. Te jara majon tenga buji agon, ekkore 4 lakh, 5 lakh tenga bana sona baneye bo anon noi de. Oi na noi, hoi biya bo. Ei sini olode punyo, punyo, punyo. Ei sitte jormo jormantore mui mone gorong tomar olode habor subor purano obode. Bhante ole sibor peba, dayok dayika ole yo habor subor peba, haron dan gorle te pai. Iyen oi tumi mone guriba. Te ui je hongor, mui jokke sigon ilung mo attiyo bo, haborani hojeni mui mono duk guri ruyong. To ikke do mor ar mono duk gora no pore. Ei amar do sibor obab nei o. Punyo gurile paibi. Ei sitte mui mone gorong icche tomar bekkunor punyo oye. Te punnartigun je sibor dila, asole jara jara aro ei je sibor duon, hono bekkun je ei no aron do. Tara ek dagi ei Ramatte elak, Hagarajuri elak. Te sitte mui mone gorongor tara nanganiyo ekkan no hole okritoggo obo. Toi jara sibor dine ei no aron, mui tara nangani ekka guri hoi dong. Hagarajurittun aro sibor dan gojjonne Potta Sabap, Rantikma, Akkumma. Te Ramaittettun dan gojjonne olode oi Rangamati Sodor Bonorupa Model Sorkari Prathomik Bidyaloyer sikkok sikkika brindo, tarayo duon. Te Nikulin Chakma, Monotosh Chakma, Omor Kanti Chakma, Sudarsono Ma, Trina, Google Ma. Te Horibesorattun donne Omlano bap, aro Omlanni, tarayo eno aron, te Lukibanottun Gorok Ma, oi Pinchi Bajje Bondu, tarayo giyeti borgo oni duon. Toi sitte tara eno alleyo mui mone gorong, tararo bekkunor je punyo obo, karon tara je sroddha gurinei dan duon. Te mui hujuli gurim punnartigun, ei somosto punyo ham gotte gai gai hono no are si. Jen muiyo gai gai no arong, ba tumiyo no ariba, sitte bekkunor sohojogitai punyo ham gorana dorkar. Te sejodi mui hujuli gurim punnartigun, amar ikkine olode moitri guri thebar somoy. Hitte bele mui hongor, ei je ama jibonani hakkunni jinghani, jen mottun icche Sibuli pujo guritteyo mor tonoi dor sire monot utti. Goto Sibuli pujot te elo, se pore te mara puri, otoso icche te nei. Te do aro onek jiye ama hiyongan ege dilun. Te thik tonoi dor sidukke guri amiyo do homole guri hono thik nei. Te sitte Bhogoban Buddho hoyede moitriye thana, moitriye solona. Ei siyan guri ami thebong. Toi aro mui homme punnartigun, ei je dan gotte tenga lage, te iyan je onusthan gotte tenga lage, jen dhoro icche judi ei manuchchune amare sohojogita no gottak, ami honodin iyan je bor onusthan guri no parlong undi. Karon idu siyan je hono iye tenga diye nei. Emon ki Bhikkhugunore bhat habade je 50-60,000 tenga lagon, siguno amar no udon. Te bibhinno jone sohojogita goron. Te sitte iyot bises guri Sobuj Babu, Joya, tara iyot onek je sohojogita gojjon ei onusthanan gotto jenei. To sitte mui tara soho bekkunore hujuli gurim, iyan je punyo ham, je bekkune milinei gurile bekkunor olode punyo oide. Toi mui aro bej no guri bhante daire somoy lagei dinei, tumi je icche jaba, binnettun duri bille song punyo goror, sigor dan do, hana pine dan do, nana bido dan gojjo, ei punyo shoktir bole tumi jahate ihokaleyo suge thei paro, porokaleyo suge thei paro, hono ek jorme nirban jei paro, ei ashirbad dinei dhormo hodan thum guri dilung. Sadhu.